อรุณสุดได้สอกสบาย Thank you for having me in Cambodia. ออกคนแต่บ้านอันเชิญลูกยอมมาประเทศกัมพูชี I met the CEO of Taiji James last year in Singapore. ខ្ញុំបានជួបលោកនាយកថៃជីនៅប្រទេសសិង្ហបុរីឆ្នាំមុន I am very impressed with his vision of wanting to bring education to Cambodia. ខ្ញុំកត់សរសើរនៅទស្សនវិស័យរបស់គាត់ដែលបានក្នុងគោលបំណងនាំយកការសិក្សាពីរូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិមកប្រទេសកម្ពុជា The Forex market is the largest financial market in the world. រូបិយប័ណ្ណចំនួនរូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិនៅលើពិភពលោកគឺជាចំនួនដែលធំជាងគេនៅលើពិភពលោក And the sooner we understand the Forex market, the better it will be for all of us. ឲ្យតែយើងយល់ដឹងពីចំណេះដឹងនេះយើងនឹងបានទទួលយកផលចំណេញយ៉ាងល្អពីវិស័យនេះ I stand here, is it okay? The Forex market is for everybody. ទីផ្សាររូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិគឺសម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នា For some of you, you may be students who want to understand what happens in the financial market. សម្រាប់លោកអ្នកខ្លះគឺគាត់ជានិស្សិតគឺគាត់ប្រហែលជាចង់ដឹងពីវិស័យនេះ For some of you, you may be having a job, but you need to learn how to make a second income at home. សម្រាប់លោកអ្នកខ្លះវិញគាត់ប្រហែលជាមានការងារផ្ទាល់ខ្លួនប៉ុន្តែគាត់ប្រហែលជារកឱកាសទី2សម្រាប់ការរកប្រាក់ចំណូលបន្ថែម The rest of you, you may be actually already involved in the financial market, but you want to learn another stream, another asset class to make money. សម្រាប់អ្នកខ្លះវិញខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាបានចូលរួមនៅក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុប៉ុន្តែកំពុងតែស្វែងរកនៅចំណុចសំខាន់នៅក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុនេះ For the rest, you may be running a big company and you are receiving revenue or you are paying expenses in different currencies. You need to learn how to manage that portfolio as well. សម្រាប់លោកអ្នកខ្លះវិញគឺប្រហែលជាកំពុងតែដំណើរការនៅក្រុមហ៊ុនធំៗដែលត្រូវការជួញដូររូបិយប័ណ្ណដើម្បីយល់ដឹងពីរូបិយប័ណ្ណនេះនៅក្នុងចំនួនរបស់គាត់ So it is with this notion that we bring world-class financial education to Cambodia. ដោយសារគំនិតនេះហើយគឺយើងសម្រេចចិត្តថានាំយកនៅចំណេះដឹងខាងរូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិមកប្រទេសកម្ពុជា And today, FX1 Academy, we announced a partnership with Taiji. So today marks the day that we are having a partnership to bring Forex education to Cambodia. ចឹងថ្ងៃនេះហើយគឺជាថ្ងៃដែលយើងបានចាប់ដៃជាមួយក្រុមហ៊ុន Taiji ដើម្បីនាំយកចំណេះដឹងរូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិមកប្រទេសកម្ពុជា Let's give James and all the staff at Taiji a big hand. សូមជួយតាក់ដៃជូនលោក James. Bro, why don't you stand next to me? Oh. Yeah, easier. If not, their eyes will have to move 2 places. Come, stand here. Do I go straight into the presentation? Shall we start the seminar? Yes. So the first segment I want to talk to you about is what exactly is the Forex market? ជាដំបូងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ពីទៅដល់លោកតើស្អីអ្វីទៅដែលជាហៅថារូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិ Show of hands, how many of you have either heard or have started trading the Forex market? Please raise your hands. តើលោកអ្នកខ្លះដែលបានធ្លាប់បានចូលរួមនៅក្នុងការជួញដូររូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិសូមលើកដៃ Okay, good. So maybe about 1/3 of the crowd. ប្រហែលជាបាន1/3នៅក្នុងសកម្មភាពទាំងមូល It will be a 2-day presentation. កម្មវិធីរបស់យើងនឹងប្រើរយៈពេល2ថ្ងៃ Some concepts will be simple, some will be a bit more difficult. កម្មវិធីខ្លះប្រហែលជាស្រួលប៉ុន្តែកម្មវិធីខ្លះវិញប្រហែលជាពិបាកនឹងយល់ដែរ But rest assured, I will ensure that you understand all the concepts that I talk to you in these 2 days. ប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងខិតខំនឹងធ្វើឲ្យលោកអ្នកយល់ពីចំណុចទាំងអស់នៅក្នុងបទបង្ហាញរបស់ខ្ញុំ Let me start by saying that the Forex market is the largest financial market in the world.
ចឹងជាដើមខ្ញុំនិយាយថាការជួញដូររូបិយប័ណ្ណនៅលើពិភពលោកគឺជាវិស័យហិរញ្ញវត្ថុមួយដែលធំជាងគេនៅលើពិភពលោក If you were to compare, one of the world's biggest stock exchange is the New York Stock Exchange. They trade about $1 billion in one day. បើយើងគិតទៅលើ stock គឺផ្សារភាគហ៊ុននៅទីក្រុង New York វិញគឺគាត់ជួញដូរតម្លៃចំនួន 1000 លានក្នុងមួយថ្ងៃ But the Forex market today trades a figure of $5.3 trillion in one day. សម្រាប់វិស័យការជួញដូររូបិយប័ណ្ណវត្ថុរូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិវិញគឺមានចំនួនទៅដល់ 500,000 កោដលានដុល្លារនៅក្នុងមួយថ្ងៃ This figure was reported by Bloomberg last year in September. So this is official that the Forex market is continuing to grow every single year. នេះគឺជាទិន្នន័យរបស់ទូទស្សន៍ Bloomberg ដែលជាទិន្នន័យមួយដែលទទួលយកបានពីសំណាក់អស់លោកទាំងអស់គ្នាហើយនេះគឺជាទិន្នន័យមួយដែលបញ្ជាក់ថាការជួញដូររូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិនៅលើពិភពលោកគឺតែងតែកើនមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំ So let's go through some simple concepts first, right? Let's warm up. អញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមទៅលើគំនិតធម្មតាមុនសិន You are always trading Forex in currency pairs. You're always trading one currency with another currency. យើងតែងតែជួញដូររូបិយប័ណ្ណជាលក្ខណៈគូគឺយើងតែងតែជួញដូរពីរូបិយប័ណ្ណមួយទៅរូបិយប័ណ្ណមួយទៀត So you could be trading the euro versus the US dollar. យើងអាចជួញដូរពីលុយយូរ៉ូទៅលុយដុល្លារ You could also be trading the US dollar versus the Japanese yen. យើងក៏អាចជួញដូរពីដុល្លារទៅយេនរបស់ប្រទេសជប៉ុន You can also trade the US dollar versus the Cambodian riel. យើងក៏អាចជួញដូរលុយដុល្លារជាមួយនឹងលុយរៀលរបស់យើងដែរ Does anyone know what is the exchange rate for US dollar and Cambodian riel? តើលោកអ្នកមានអ្នកណាគេដឹងពីអត្រាប្តូរប្រាក់នៅរវាងដុល្លារនិងរៀលយើងទេ Does anyone know? Yes, about 4,000, very good. But nobody trades it because the figure, it doesn't move. ប៉ុន្តែมันមានអ្នកណាគេប្រកាសជាជួញដូររូបិយប័ណ្ណនេះទេដោយសារតែអត្រាវាមិនសូវជាដើរខ្លាំង So how do you read a Forex price? តើលោកអ្នកអានតម្លៃនៃរូបិយប័ណ្ណយ៉ាងដូចម្ដេច Now, in every currency pair, the currency on the left is called the base currency. សម្រាប់ដៃគូសម្រាប់គូនៃរូបិយប័ណ្ណមុនដំបូងគឺរូបិយប័ណ្ណគោល And the currency on the right is called the counter currency. សម្រាប់រូបិយប័ណ្ណដែលនៅខាងស្ដាំដៃគឺគេហៅថារូបិយប័ណ្ណធៀប So how you read it is that 1 euro equals 135.10 US dollars. តែយើងអានវាគឺយើងអានថា1យូរ៉ូដូរបាន 1.35 ដុល្លារ Now this number can either go up or it can come down. លេខនេះគឺវាអាចឡើងឬមួយក៏ចុះទៅវិញ If the figure goes up, you need to click buy. នៅពេលដែលអត្រាការប្រាក់នេះឡើងគឺយើងនឹងចុចទិញ If the figure comes down, you click sell. នៅពេលដែលអត្រានេះចុះគឺយើងចុចលក់ Is this concept clear? តើគំនិតមួយតើ concept មួយនេះគឺ clear គឺច្បាស់ទេលោកអ្នកនាង Yes? Yeah? Okay, good. So let's continue. Now, how do you make money in the Forex market? តើលោកអ្នកអាចយកប្រាក់ចំណេញចេញពីវិស័យជួញដូររូបិយប័ណ្ណយ៉ាងដូចម្ដេច I'm going to introduce you a term called a pip. ចឹងខ្ញុំនឹងណែនាំដល់អ្នកគ្នានៅឲ្យស្គាល់អ្វីទៅដែលហៅថា pip Okay, so if this goes up by 1 pip, it goes to 135.11. If it comes down by 1 pip, it goes to 135.09. ចឹងនៅពេលដែលនៅពេលដែលអត្រាការប្រាក់ឡើង1 pip គឺអត្រាការប្រាក់ឡើងដល់ 1.3511 នៅពេលដែលអត្រាប្រាក់ថយចុះ1 pip គឺវាចុះទៅដល់ 1.3509 So this is called 1 pip.
này ní hay cái hai thà one pip Now, how much does the Forex market pay you for 1 pip? ta nông mùi pip ta cả chuyện đô rupee bán ai đầm lại lúc nẹp còn màn đài The Forex market pays you $10 for 1 pip. tiếp xa rupee bán cứ ai lúc nẹp đập $10 được nông mùi pip. So let me show you an example. Chân trong sông ai ưu tì hò muối. Now, let's say, open for me, bro. So let me give you an example, okay? Let's say Euro USD equals 135.50. Give you an example. Trong sông ai ưu tì hò đôi chuyện được nè khởi sạm chân cứ cứ euro đô la mỗi euro cứ smart mỗi cho $30 Now, if you know that the euro is going to strengthen, you will click buy. Chân được đại lượng nét đơn tha lôi euro cứ con nâng miên cầm lắng kháng chỉ muốn cứ lượng nét đừng cho tỉnh. So if it goes to 135.90, how many pips is that? Chân được đại viên lang từ đó mỗi cho $30 ta lượng nét tha viên lang phần màn pip đá 40 pips, right? So 40 pips, how much do you earn? ta sai pip ta lượng nét rồi bán phải chấm đánh phần màn đá. Yes, very good. You earn USD 400, right? And if the figure drops, you would click sell. It may drop to 135.10. It's also 40 pips. Chân NP đại việt lệ từ đó cho mua cho $30 NP là lượng nét cho lúa viên là lệ đó sai pip chân đầm lại viết cứ $400 đôi khi. Now this can happen very fast. Hai đầm ná ca viên đấy cứ ai cả lang trong dạp pe lươn. It can happen as fast as 1 hour. Trong việc ai đầm ná ca được trong dạp ai mua độc lang chóc trong dạp pe ta bùi màu thì. Would you like to earn $400 in 1 hour? Ta đột nét trong rô chấm đánh trong ta dạp pe bùi máu rô bán $400 thế. Yeah. These 2 days I will teach you how. Chân không dạp pe pi khai nước trong đừng phường riêng nè pi đặc biệt. Now watch, because everyone sees 135, the Forex market quotes you to 4 decimal places. Chân không chừng nào không mua chơi sang $5 tiếp xa hay thấu cứ smart nâng buôn tụng. Everyone who is not trading the Forex market will still see 1.35. សម្រាប់អ្នកដែលមិនបានជួញដូរក្នុងរូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិគឺនៅតែឃើញតម្លៃវាគឺ 1.35 But you have already made $400 and came out of the market. ប៉ុន្តែលោកអ្នកបានរកប្រាក់ចំណេញ$400ចេញពីទីផ្សារហើយ So this is just to explain to you pip value, okay? អញ្ចឹងនេះគ្រាន់តែជាការបទបង្ហាញពីអ្វីទៅដែលហៅថាតម្លៃ pip. I'm going to show you some secrets of the Forex market so you understand how to trade. អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីចំណុចសំខាន់នៅក្នុងការជួញដូររូបិយប័ណ្ណ So the first secret I want to talk to you about is something called fraction theory. អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញលោកអ្នកមុនដំបូងនេះគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំហៅថា fraction theory. Do you guys learn fractions in school? តើលោកអ្នកបានរៀនfraction នៅសាលាទេ Yes. So fraction is like 1/3, 2/7, okay, 4/9. Do you learn fractions? Okay. Yeah? ភាគបែង Okay. Let me explain to you how do you use fraction when you trade the Forex market. តើខ្ញុំនឹងបញ្យល់លោកអ្នកតើយើងប្រើភាគបែងយ៉ាងម៉េចដើម្បីជួញដូរក្នុងរូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិ Now, instead of writing, you can write Euro USD equals 135.10. But I want you to write it as a fraction. So you write it as Euro divide by USD equals 135.10. អញ្ចឹងជាវាងពីការសរសេរតាមធម្មតាគឺខ្ញុំចង់ឲ្យលោកអ្នកសរសេរការលុយធៀបលុយកូនមួយលុយធៀបទៅជាលក្ខណៈភាគបែងវិញ Now, in fractions, we all learn that the number at the top is called the numerator. The number at the bottom is called the denominator.
ចឹងនៅក្នុងពាក្យបាយគឺយើងនៅខាងលើយើងហៅថាគឺពាក្យយកហើយនៅខាងក្រោមគេហៅថាពាក្យបាយ Now let me ask you a question, okay? If the number at the top, if the euro becomes bigger, if this number goes up, does this number go up or go down? ចឹងនៅពេលដែលពាក្យយកឡើងទៅលើតើយើងគិតថាតម្លៃរបស់វាឡើងឬមួយក៏ចុះ It goes up, very good, right? So if it goes up, you would click buy. ចឹងនៅពេលដែលវាឡើងទៅលើយើងនឹងចុចទិញ Now let me show you another example. If the US dollar, okay? Now if the US dollar goes up, if the US dollar becomes stronger, does this go up or come down? ចឹងនៅពេលដែលលុយដុល្លារឡើងវិញតើលេខរបស់យើងគឺទៅឡើងលើឬមួយក៏ទៅខាងក្រោម It will come down, you will click sell. ចឹងនៅពេលដែលវាចុះក្រោមយើងនឹងចុចលក់ So this is an easy way for you to understand how to trade the forex market by understanding whether the country is weak or strong. ចឹងនេះគឺជារបៀបស្រួលងាយស្រួលមួយសម្រាប់លោកអ្នកចង់ដឹងពីតម្លៃរូបិយប័ណ្ណនៅពេលដែលប្រទេសមួយសេដ្ឋកិច្ចគាត់ល្អឬមួយក៏មិនល្អ Let me give you a summary, okay? ចឹងខ្ញុំនឹងសង្ខេបឲ្យលោកអ្នកទាំងអស់គ្នា Let me show you an example. Why is this theory so powerful? ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្យល់អ្នកទាំងអស់គ្នាតើហេតុអ្វីបានជាគោលការណ៍មួយនេះគឺមានសារៈសំខាន់ You see, when you trade the forex market, you just need to find the strongest currency against a weakest currency. You will get a very strong uptrend. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកនៅពេលដែលដឹងពីរូបិយប័ណ្ណមួយណាដែលខ្លាំងហើយនៅរូបិយប័ណ្ណមួយណាដែលខ្សោយលោកអ្នកនឹងដឹងនៅនិន្នាការរបស់វាថាវាឡើងខ្ពស់ខ្លាំង In this case, you would click buy. ចឹងនៅក្នុងកត្តានេះលោកអ្នកនឹងចុចទិញ If you find the weakest currency against the strongest currency, you will get a very strong downtrend. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកជួបប្រទះនៅភាគយកអន់ជាងភាគចុកខ្សោយហើយភាគបាយវិញឡើងខ្លាំងគឺលោកអ្នកនឹងឃើញនិន្នាការរបស់វាគឺទាំងចុះខ្លាំងចឹងលោកអ្នកចុចទិញ And all you need to do is to click sell. ចឹងអ្វីដែលលោកអ្នកត្រូវការធ្វើនោះគឺគ្រាន់តែចុចលក់ឯង In the forex market, you only need to know two things, all right? If the number goes up, you click buy. If the number comes down, you click very good. ចឹងនៅក្នុងវិស័យនៅក្នុងទីផ្សាររូបិយប័ណ្ណលោកអ្នកគ្រាន់តែឃើញតែបើលេខឡើងលើគឺលោកអ្នកចុចទិញប៉ុន្តែបើលេខចុះក្រោមគឺលោកអ្នកចុចលក់ Is this okay so far? តើខ្ញុំនិយាយច្បាស់ទេ Okay. Now, so here is the summary. Every trade there are 3 points. ចឹងនេះគឺជាសង្ខេបរបស់ខ្ញុំគឺនៅក្នុងការជួញដូរមួយណាគឺមាន3ចំណុច Whether you click buy or sell, every trade will have 3 points. នៅក្នុងពេលដែលលោកអ្នកចុចទិញនោះគឺចុចទិញឬមួយក៏លក់នោះគឺលោកអ្នកគឺមាន3ចំណុចដែលត្រូវពិចារណា The price that you click buy, that's called the entry price. តម្លៃដែលលោកអ្នកចុចទិញគឺជាតម្លៃដែលលោកអ្នកចូលទីផ្សារ And then when you take profit, that level is called your take profit level. នៅពេលដែលតម្លៃមួយដែលលោកអ្នកទាញយកប្រាក់ចំណេញគឺគេហៅថាតម្លៃចំណេញ And if you don't take a profit, if an example, if the market doesn't go your way, you must put a stop loss. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកវិភាគទៅប៉ុន្តែតម្លៃមិនឡើងដូចអ្វីដែលលោកអ្នកគិតគឺលោកអ្នកត្រូវតែដាក់នៅកន្លែងដែលលោកអ្នកចេញពីផ្សារ So when you click buy, this is your entry price, this is your profit price, this is your stop loss. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកចូលទីផ្សារកន្លែងកណ្ដាលនោះគឺជាកន្លែងដែលលោកអ្នកចូលទីផ្សារហើយខាងលើនោះគឺជាកន្លែងដែលយកប្រាក់ចំណេញប៉ុន្តែនៅពេលនៅខាងក្រោមវិញគឺជាកន្លែងដែលលោកអ្នកខាត When you sell, you make money when prices drop, okay? So when you sell, your profit level is below your entry price. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកចេញលក់វិញនៅគឺប្រាក់ការកន្លែងចំណេញរបស់លោកអ្នកគឺនៅខាងក្រោមហើយចម្លែងដែលលោកអ្នកបញ្ឈប់ការខាតរបស់លោកអ្នកគឺនៅខាងលើ Many traders are very concerned with only your profit level. សម្រាប់អ្នកជួញដូរភាគច្រើនគឺគាត់ផ្ដោតទៅលើតែកន្លែងដែលលោកគាត់ចំណេញទេ But not many people understand the importance of putting a stop loss.
ចឹងពួកគាត់មិនសូវបានយល់ដឹងច្បាស់ពីតម្លៃនៃការបញ្ឈប់ការខាតរបស់ពួកគាត់ទេ What is the purpose of a stop loss? តើគោលបំណងអ្វីដែលយើងត្រូវមានការបញ្ឈប់ខាតនេះ If you were to click buy here, if the price touches your profit target, you make money. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកចុចទិញនៅពេលដែលតម្លៃវាឡើងទៅដល់ចំណុចដែលលោកអ្នកចង់យកប្រាក់ចំណេញលោកអ្នកនឹងចំណេញ Now, what if the price doesn't touch your profit target? It then starts to come down. ចុះយ៉ាងម៉េចទៅវិញបើតម្លៃរបស់វាមិនទៅដល់ចំណុចដែលលោកអ្នកចង់យកប្រាក់ចំណេញនោះ If you don't put a stop loss level, the price can go all the way down and you would lose your entire account. ចឹងបើលោកអ្នកមិនធ្វើការបញ្ឈប់ការខាតទេលោកអ្នកតម្លៃរបស់វានឹងចុះមករហូត The purpose of a stop loss is to tell you you were wrong in that trade. You cut the trade off, then you have enough money to enter for the next trade. ចឹងគឺការបញ្ឈប់ខាតនេះគឺគោលបំណងរបស់វាគឺដើម្បីបញ្ឈប់ឲ្យលោកអ្នកកុំឲ្យខាតច្រើនជាងនេះទៅទៀតតែសម្រាប់លោកអ្នកនៅធ្វើការជួញដូរលើកក្រោយ Same thing for a sell trade, okay? When you enter here, when you click sell, if it touches your profit target, you make money. ចឹងក៏ដូចគ្នាដែរចំពោះការលក់វិញនៅពេលដែលលក់ហើយនៅវាតម្លៃវាចុះគឺលោកអ្នកអាចនៅប៉ះ profit លោកអ្នកនឹងបានទទួលប្រាក់ចំណេញ But if it doesn't touch your profit target, if it turns all the way up, you need to have a stop loss to cut the trade off. ចឹងនៅពេលដែលវាមិនបានចុះវិញពេលយើងលក់តែវាមិនបានចុះហើយវាឡើងទៅវិញគឺយើងត្រូវមានការបញ្ឈប់ការខាតនៅពេលនោះវានឹងកាត់នៅបញ្ឈប់នៅការជួញដូររបស់លោកអ្នក Because if you don't have a stop loss position, the trade can go all the way up, you would lose your entire account. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកមិនបានប្រើការបញ្ឈប់ការខាតនេះនៅពេលដែលផ្សារឡើងទៅដល់ឡើងតែងតែឡើងដល់រហូតហ្នឹងគឺលោកអ្នកនឹងអាចបាត់បង់គណនីរបស់លោកអ្នក Now, I know some of the bad habits of traders. ចឹងខ្ញុំដឹងពីទម្លាប់អាក្រក់នៃអ្នកជំនួញភាគច្រើន Some of the bad habits, they don't put a stop loss. សម្រាប់អ្នកជំនួញសម្រាប់កត្តាអាក្រក់របស់គាត់នោះគឺគាត់មិនដែលដាក់នៅដាក់ការបញ្ឈប់ So when you don't put a stop loss, when the price goes up, you sell again. ចឹងនៅពេលដែលគាត់ឃើញតម្លៃឡើងកាន់តែខ្ពស់គាត់នៅតែលក់ទៀតនៅចុចលក់ទៀត And if it goes even higher, you sell again. នៅពេលដែលវាឡើងទៅដល់ទៀតគាត់នៅតែទិញទៀតនៅតែលក់ទៀត How many of you are doing that? តើប្រហែលអ្នកដែលធ្វើលក្ខណៈនេះដែរ Very good, very good. Thank you for being honest. Let's give them a big hand. អូខេចឹងអរគុណដែលស្មោះត្រង់ជាមួយខ្ញុំបាទ That is a bad habit because the price can go all the way up. ហើយនេះគឺជាទម្លាប់អាក្រក់មួយពីព្រោះអីតម្លៃវាអាចឡើងទៅដល់ខ្ពស់ជាងនឹងទៀត Don't hang on to a losing trade. ចឹងយើងកុំផ្ដោតទៅលើការជួញដូរដែលយើងដឹងថាខាតហើយ Cut it off and enter another trade. បញ្ឈប់វាហើយយើងចូលជួញដូរម្ដងទៀត Is that okay? តើប៉ុណ្្នឹងបានទេ So let me show you an example, okay, so that you know. When the market is going up, you will obviously click buy, okay? ចឹងនៅពេលដែលទីផ្សារកំពុងតែឡើងយើងគួរតែចុចទិញ So here is an example. If you think, wait, let me rephrase that. At the point when you enter, you don't know this is going to happen. នៅពេលដែលលោកអ្នកចូលលោកអ្នកមិនដឹងថាយើងលោកអ្នកមិនដឹងថាវានឹងកាត់ឡើងដូចនេះទេ Nobody knows where the market is going to go. គ្មាននរណាម្នាក់ដឹងថាទីផ្សារដើរទៅណាទេ That's why your stop loss is so important. ចឹងនេះជាហេតុផលដែល stop loss របស់លោកអ្នកគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់ Because if it hits your profit target, you make money. ចឹងនៅពេលដែលវាឡើងទៅដល់ចំណុចមួយដែលលោកអ្នកគិតថាវាឡើងគឺលោកអ្នកនឹងបានទទួលប្រាក់ចំណេញ But if it doesn't hit your target and if it comes down, you will have a stop loss to cut your trade. ចឹងនៅពេលដែលវាមិនឡើងដូចដល់ចំណុចដែលលោកអ្នកគិតថាវានឹងឡើងចឹងលោកអ្នកនឹងមាន stop loss ដើម្បីបញ្ឈប់ផលខាតរបស់លោកអ្នក So here is an example that this is actually one of my trades. I made $2,000 in 4 days. ចឹងនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយទៀតដែលខ្ញុំរកបានប្រាក់ចំនួន$2,000ក្នុងរយៈពេល4ថ្ងៃ Making this kind of money is possible if you understand how the market moves. ចឹងការរកប្រាក់ចំណេញនេះគឺវាមានផលល្អណាស់សម្រាប់លោកអ្នកដែលលោកអ្នកដឹងថាតើទីផ្សារដើរទៅណា Now,
So here is example of a sell that I've already covered. You enter, your profit is below, your stop loss is on top. ហើយនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយដែលខ្ញុំបានបញ្យល់មិញហើយគឺនៅយើងចូលនៅចំណុចកណ្ដាលហើយយើងលក់ដើម្បីយកផលចំណេញនៅខាងក្រោមហើយយើងដាក់ stop loss វានៅខាងលើ So here's an example. This is an example of the Australia versus US dollar. This was a trade I took because there were floods in Australia. ហើយនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយទៀតដែលយើងយកគឺជាឧទាហរណ៍ពីលុយដុល្លារជាមួយនឹងលុយអូស្ត្រាលីដុល្លារអូស្ត្រាលីនិងលុយដុល្លារអាមេរិកនៅពេលដែលខ្ញុំត្រេតហ្នឹងគឺខ្ញុំត្រេតនៅពេលដែលខ្ញុំដឹងថាប្រទេសអូស្ត្រាលីកំពុងតែមានទឹកជំនន់ Whenever there is a natural disaster in a country, chances are the currency will weaken. ចឹងនៅពេលដែលប្រទេសមួយមានគ្រោះហានិភ័យប្រទេសនោះតែងតែតម្លៃរូបិយប័ណ្ណនៅប្រទេសនោះតែងតែចុះថោក Do you remember 2 years back there were floods in Thailand? ចឹងលោកអ្នកមានចាំទេកាលពី2ឆ្នាំមុនមានទឹកជំនន់នៅប្រទេសថៃ Do you think the Thai baht went up or went down? តើលោកអ្នកគិតថាលុយថៃនោះលុយបាតគឺឡើងថ្លៃឬមើលចុះថោក You see, when you understand, you can actually click sell on the Thai baht. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកយល់ពីបញ្ហាអស់នេះលោកអ្នកនឹងចុចលក់ And recently in the Philippines, do you guys know there was a typhoon called Typhoon Haiyan? ចឹងលោកអ្នកមានដឹងថាថ្មីនេះកំពុងតែមានខ្យល់ព្យុះនៅប្រទេសហ្វីលីពីន Do you think the Philippine peso went up or went down? ចឹងលោកអ្នកគិតថាលុយហ្វីលីពីនឡើងឬមួយក៏ចុះ Can you click sell? ចឹងលោកអ្នកអាចចុចលក់បានអត់ When you click sell, you will make money. នៅពេលដែលលោកអ្នកចុចលក់លោកអ្នកនឹងទទួលបានប្រាក់ចំណេញ Tomorrow, I will cover the factors that will move the forex market. Right? So tomorrow is a very important session. ចឹងស្អែកនេះខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់ពីកត្តាដែលប៉ះពាល់ទៅដល់រូបិយប័ណ្ណ So here's an example of how I made $6,000 US in 1 week. នេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយដែលខ្ញុំរកប្រាក់ចំណេញបាន$6,000ក្នុងរយៈពេល1អាទិត្យ I will teach you how to do the same. ខ្ញុំនឹងបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យធ្វើដូចគ្នា So let me give you a summary. ចឹងខ្ញុំសូមសង្ខេបឡើងទៅវិញ Let's just say the euro dollar price is now 1.3365. ចឹងបើយើងមើលទៅតម្លៃរបស់វាគឺតម្លៃយូរ៉ូជាមួយដុល្លារគឺ 1.3365 And you know now that 1 pip equals $10 US. ចឹងលោកអ្នកដឹងហើយថា1 pip គឺស្មើ$10 Now if you think the euro economy will strengthen, you would click buy. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកដឹងថាសេដ្ឋកិច្ចរបស់សហភាពអឺរ៉ុបឡើងលោកអ្នកនឹងចុចទិញ And let's just say that you want to take 100 pips profit. ចឹងបើលោកអ្នកចង់បានប្រាក់ចំណេញ100 pip That means you will exit the market when it goes to 134.65. ចឹងលោកអ្នកនឹងចេញពីផ្សារនៅពេលដែលវាឡើងដល់ 1.3465 If it hits your profit target, you will make $1,000 US. ចឹងនៅពេលដែលរូបិយប័ណ្ណឡើងទៅដល់តម្លៃដែលលោកអ្នកចំណេញដល់លោកអ្នកដាក់ហ្នឹងគឺលោកអ្នកនឹងចំណេញ$1,000 So here's the example. If you think the euro will go up, you click buy, you take 100 pips, all right? You will exit the market at 13465. ចឹងលោកអ្នកបានចុចទិញនៅក្នុងចំណុច 1.3365 ហើយនៅពេលដែលដល់ 1.3465 លោកអ្នកចេញពីផ្សារលោកអ្នកនឹងចំណេញបាន$1,000 In this example, one candle is 1 hour, so we took our profit in about 10 hours. ចឹងនៅក្នុងមួយបង្គោលផោវាហ្នឹងគឺមានរយៈពេល1ម៉ោងចឹងនៅពេលដែលយើង click ចេញហ្នឹងគឺនៅចំណុច 3465 So less than half a day, we made $1,000 US. ចឹងតិចជាមួយថ្ងៃទៀតលោកអ្នកអាចរកបានដល់$1,000 Now, how much is that $1,000 in terms of percentage? តើ$1,000 គឺស្មើនឹងប្រមាណភាគរយវិញដែរ Let's just say you started your account with $10,000 US. ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមនិយាយពីលោកអ្នកបើក account ចំនួនតម្លៃ$10,000 You made $1,000 US profit. លោកអ្នករកប្រាក់ចំណេញបាន$1,000 So 1,000 divided by 10,000 is how many percent? $1,000 ចែកនឹង100,000 ស្មើប្រមាណដែរ You made 10% in half a day. Is that a good return? ចឹងក្នុងរយៈពេលកន្លះថ្ងៃលោកអ្នករកបានប្រាក់ចំណេញ 10% បាត់ទៅហើយ Is that good? តើវាល្អទេ Yes. How much are the banks giving you? តើធនាគារឲ្យអត្រាការប្រាក់លោកអ្នកប្រមាណវិញដែរ If you were to put money in a bank, បើលោកអ្នកចង់